Hello, guys! Charot. So anyway, adi na ako didi han ilawod nga part nga ginsasaupan han akon kag-anak ngan maupay na la, o, tabangan han Ginoo gad man, nakapagpaarado na ngadi hi nanay ngan hi tatay. So anyway, so san-o ngay-an ako mamiling hin puso hin saging? Nahinumdom ngay-an ako nga may sugo na akon tatay ha akon. Ulas, nakahinumdom ako. Charot. Ambot kon nakakahinumdom pa hiya, ah. Balitaw, nagpapakuha ngay-an ni tatay han dahon nga, an dahon nga iya ginlalaso. Gintatawag ini ngadi ha amon nga bayag usa. Tambal ini niya, kumbaga, nag-uulol it iya kilid, nga nag-ihi-ihi or may UTI. So, basta, kun ano man it iyo tinuohan ini nga igpapakita ko iyo nga usa nga giniinom han akon tatay, bagat herbal gihapon niya. Amo po niya, ini man niya, oh. Ito iya, ini hiya, baga ini hiya, it iya dahon baga hin kanan abukado. Nga nabunga ini hiya hiya, tapos it iya korte baga talaga hin kanan bayag ba, hin kanan lalaki. So, amo ra gintawag iya nga bayag usa. So, magkukuha kita hinin. Actually, marabong ini hiya, gin-utdan la dinhi nga part. So, I prefer ini nga may-ada mga young leaves. Young leaves. So, this one, makuha kita liwat hin baga medyo may mga uga. Ayan. Ini. Ini. Agay! So, amo po ini hiya. Amo po ini hiya iton. Hadto kasi nga mga last year, hi tatay sugad bumati niya, laho damo niya magul-ol. So, usa ini hiya nga dahon nga akon ginkukuha, ginpapainom iya, gilalaso ko, tas ginpapainom iya ngan somehow, consistent man kasi iya nga nag-iinom ini, gilalaso man permanente iya ni nanay. Somehow, bagat nakabulig-bulig gihapon pagpaupay niya lawas. So, amo po ini. Bayag usa po ini tawag ha amon, di ako maaram kun ano la it tawag ini ha iyo, ngan waray ako labot na. Charot. So, amo po ito ngan mangunguha na kita hin, tawag ini hin pakol.